Hello guys, sarik kaham jotono. Tabuk sarik buya dibor buya wng tongo. Haiphano nono sarik kaham no lamsok sino. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang no tam phunugwi tong hwn tongkhana. Jotono sini bai monto. Hwnkhe waisa phuru kaisa bari paikha, chaibo paikha ekdum kwtwi khe tabuk tei kaisa barna nai tongkha naidi ko ekdum kotorma khe. Hwnkhe chabai glak tamo hinmale aswk khe bubar le aswk khe kotor ayang bwthai thaimale chikon sa se thaio. O bubar swk bwthai torkhe ba bwswk chanai ba hwnkhe naidi bubar le bwswk. Hwnkhe ang hwnkhe ta aphuru o bubar barine kwrai thangkha do, hwnkhe aphuru bubar bari kwrai thangkha hwnkhe bo oro bwthai kwrwi khena hinwi uansugwi tongkha. O mane o bubar o se haikhe kholobwi haini hai imo haikhe no bwthai wngna hinwi tong ta saimanya ba nukya kho hwnkhe tabuk hwnkhe saimankha. Hwnkhe o bubar barine pura kwrai thango, oro se bwthai wng toro oro oro. Oro se bwthai, hwnkhe moto bothoma swk nai tongo ang, yaphang swngkhe ba. Abo se aro se bwthai wngo. Omo khe already kwrai thango, barine pura kotorma kuphur khe baro. Naidi. Tei hwnkhe to thaiya. Tei bari naidi. Bisi taiya de naidi ko. Area se thaikhe dati no mo khe thaini, thaini, thaini khlainai. Hwnkhe bubar khe to onek kwbangma barkha jori thangwi watwi mangwi. Ta watwi kwrwini bagwi mo daru, daru, daru sini moto. Ijor iya. Kena jo wa, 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 suk khe sakra mona hai ko. Pura mai kepek bo chaya, jao bo chaya, kesi bo chaya, pura mai borok chama hai dum kak kak khe chao wa. Ole khiwa. Yang ta khummo nadi, tabuk mai rok bor baijak khonse soboi ma tono tang himale. Pukhiri ongkhorwi kakhum chao. Pukhiri phaisa phusu kakhum masa tongmani. Hingke bono ongkhorwi khe baksa chana ba. Kakhum chai pebini hini kota khonse soboi ma tono bono. Ate, ate, ate. Beng bwrwi mang samo. Chwla angan tongmani bwrwi mang. Ang tabuk horo banta kholna hinwi phaimani ko, jinga berem bwtwi songmani hinkhe diboro vlog khaimani pore, video khaimani pore tei khe khaijakliya hinkhe tabuk tamoni bagwi ang video ma khlaikha hinmale nokno kaisa jinis phunukna hinwi ne ang diboro nokno dragon fruit ni bubar sai khwnari ra bwkhwrwi tei aphuru khe aphuru nokno bwkhwrwi phunukma se tabuk horo wngmale nahari ko uansukmani tiyogwi se tongkha. Ang side o baro thaske hinwi ma siko. Tini ang nokno saringni diboro se phunugo, aswk barwi se tongkha naidi. Wah, je bubar toro ang khe tabuk banta kholoi twlangkha. Jinga berem bwtwi songma jaga nang. Hello guys, phung kaham jotono. Je tabuk khe desi tok songmani theke se video start wng songna hariye thekse. Kan thaka mong khe o tok kosom jat, tok kosom jat nang nong nai je phunukmani ya tok kosom jat bahano. Hingke tokon bahan hingke to kosom wngya, omo tamo ba kubui bahan kosom wngya na. Bai songni le kosom pui ekdum. Temo bahan to kosom se wngliya. Tok kosom jat tongmo pura mokol mokol bini khandai khundu bebak kosom se. Hingke kosom. Yakhe mosla. Eko, kasinai desi tok. Ang mano mo kisa, twi bo tongo, aboni bai buphang khai tongkha. Hingke twi tongmo tongmo tang sari hinwi atongkha. Chakhe pai taisinai hinwi. Mwkhang budung banta chengwi rwmani, bahai buphang bai tongkha tongkha. Tabuk rwi sinimo. Tei video rok khaina khaina hwno khainani jora se maliya. Somoi pailiya, somoi kwrwi hinkhe ba video rok khaijakliya. Bini ready o sab koli tongkha nai hinwi khe norok. Piyang khum gwnang na haikhe. Oke, sapo ligi lagai hinwi kisa koi rwmani. Abo songkhe rwchapbai. Chini nogo masa Maharani tongo, ekdom bachaya kho bo naidi. Maharani biyang thuka bo, o bisina ni bo biyang thaka naidi. Takhum bachaya, mwkhang se naisilama. Kudu kudu. Nebidi, nebidi, thuma bachaya, seler, seler. Ar seler. Hingke chwng hingke chuki o jaga se gini se hao mang thujago, chuki thujakya. Hari, pakhas thangsi taule. Ema. Bo laijak tokhe te, laijak tokhe, bo bachali laijak tokhe, ya naisila. Naisikri, o ma khwchwi se. Doi bachai na bo suk sutiya bisinago. Tabuk agi. Bada guna hakadri. Tabuk su kupuri ri. Sutiya masa suti kupuri na hari bairo. Phacha na hakada tolani khende sina kya. Hingke chwng tabuk sini mui khulugwi nailagrana bahai wng tongkha. Bwtwi rani kho, bini song bwtwi ongkhor tongkha. Hingke omo bwtwi rani khe kisa bwtwi rwnai. Desi tok hwnkhe tok bekereng ma, bo tok kosom jat do. Bo hai kisa kosom wngnai, hwnkhe haiphano mo aswk kosom wngya. Baisong chamani hwnkhe tei kosom. Chakloni naigina bahai wngkha. Bwtwi rani tongkha. Kar sisi namo bwtwi chana hinbo. Hingke tabuk hingke ko, hingke song bwtwi rangkha, tabuk bwtwi rwkhinai. Bwtwi rani thok khe ekdom thok, horkon se song bwlai. Bwtwi rani khe usuni berem bwtwi khaina hwnwi ang box rijak, usuni bo sai tongo naidi. Usuni bwtwi mungsa khainai ko, usuni. Tabuk muino kisa bwtwi rwna sinai. Thuk thap perwi tongkha. Bwskang chini onek thonamo motom motom tongkha. Tabuk naidi bwtwi rwmani pore bwtwi se rankha mui. Bwtwi rwinai bwtwi kwran tongkha. Thok ongkhor tongkha peda. O tamo? Omo khe suphikha. Bo phunukliya. Bo dudu chana hinwi bo hui phaikhe phai tini. Tokar simo kwran kha. Omo khe sini berem bwtwi boksai rwkha. Tabuk khe naidi, sini bahan ri sinai. Sabo sabo sini thokjak comment khlai sadi, hinkhe ang khe to sini berem bwtwi onek thokjago. Thokri bo thokjago. Jeske phano songno ang thokjago sini. Oh. Tongoni ma. Mo sini bahan khijani. Hingke mo last o kaina hwnkhe risum togwi rwnai. Ekdom motom nani bagwi risum rwkhe se thokjago ang. Piyaj rok rwkhe thokjakya. Motom ya ta piyaj rwkhe hingke risum rwkhe toni motom. Hingke kwlwi bwsa no naigina.